Na ou matamata i le ata lea sa tuu ane i luga e le isi foi sui tauva, ia, o le afioga ia Lautimuia lea ma te tauva nei, o se uso e faasino ia te au i totonu o le matou afioaga e Magiagi. A o lou talitonuga, on paper, sao lelei, on paper, o le theory, o le talitonuga, it's an ideology. O le ideology lena faatemokarasi e tatau ona laugatasia uma tagata uma. Lea sa ia tuufofoga mai e ala i lana mau lea. Pei ona ou fai atu, e sao lelei on paper. O le mea lena lea e manaomia e le atunuu atoa. A o le fesili, a tatou vaavaai leaga o lana, o lana faataitaiga lea na aumai, silasila foi la i itumalo e 51, la e tofusia uma itumalo i le tufa a le Malo. That's a fact. Now, let me ask the question, o fesili foi la ia lea, faaaoga la itumalo e 51 ona e toe fesili lea, o ai la seei mai tofi e vaavaaia poloketi ia? O le tali, o sui a le Vaega Faaupufai o lea itumalo. O le Malo. O le Malo. O le FAST lea e ona le poloketi. O lou la tali atu i tulaga ia, e faigofie le saunoa i le idea, ae ese le idea, ese le practice, lea e pei ona tatou malamalama ai. Aua a tuu foi la i se isi faataitaiga lata mai, o lea foi sa seei mai le Afioga ia Lautimuia i le matou nofoa a le Vaimauga 3 i le Paeaiga ua tuanai. O le, a talanoa i le good governance, when we talk about good governance, lea sa ia saunoa ai, tatou te talanoa i mea e manino, e leai ni faanenefu, e tatou te talanoa foi la i le laugatasia. Lea sa ia saunoa mai ia. O le fesili, i le tupe sa ia, i le matou itumalo sa ia pulea foi i le lona taimi o tulai mai, aisea le mea na le laugatasia uma ai nuu uma o le itumalo i ni poloketi? O le fesili lena lea e tuu mai e tagata o lou itumalo. Mai le tele o afioaga na ou savalia, o le tala lea na laumanuia mai ai. Fai mai, ia e oo mai lenei taimi leai a o se suo foi, a o se sapelu. O tala ia na tuusao mai ia te au i lau savaliga lea lea faailoa atu. Ma atonu i ina foi lea na lilifa mai ai ia le lagolago o tagata e palota mo au i lena taimi, ona o tagata ia na faitio i le leai ma se latou mea na maua i le faasoa. A tatou iloa la le uiga o lau tala lea e fai atu, faafefea la ona saunoa mai le good governance e mea lava ia e tatau ona tufa uma o le pulega lelei. Ae le o soo ia. Ae le o soo. Leaga foi e, we have limited resources. Ma e faapena le natura o le soifuaga. Ia, e faapena ai foi le mafuaaga e ala ai ona i ai le muagagana lea a Samoa, o le moa e lata i lalo o le tuai, e tele ana peni. Ioe, e pei e faapena. O le lagona la ia lea na saunoa mai, o lona lena finagalo. A o le matau a le tatou atunuu, aemaise lou itumalo, aua e le te i te i saunoa mai faapea toeaiina. O la e latou te silasila, la e latou te matau. Ia, ae na faaauau lana saunoaga e faapea, o lena mau, e matua vaivai tele. Malie le finagalo o le sui usufono, leai o le mau lena, o le tofa lena, o le faautaga oo lena a le tatou itumalo, lea na faalele mai. Ae molimau uma lava totonu o fono a nuu ia sa i ai. E le o se manatu la o au, a o le finagalo lena o le matou itumalo na faaleo mai i taimi o feiloaiga ia. O lona uiga, ou te le tauvaivaiina, ae ou te tau o le tofa e ao ona ou usitaia, o au o le sui o le itumalo e mulimulitai i o latou finagalo.